Hello, gagayam na imbag nga oras yumanan. Pakaragsakan launay ti gayam yo, ti kadayo amang padpadaan. Kadagiti amin nga uploads ti gayam yo, a drama aman ang biyanang kan biag ti tao. Dito YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you kada kayo amin. Manipod kini Kabsat Junior, san napudno anagan, tintay drama, ngam sakbay ti amin. Hello pay kada Genesis Fernandez, Jan Elarda kani Papang na Benito Elarda, Jennifer Abad, kan dagiti naganak na da Mariano kan Bibit, kan amin na pamilya Abad dita Verso sa Cagayan. Simanti ko na ni Kabsat Junior. Dear manang biyanang, idi baruak mamartekak, inaldaw kan rinabii nga arak ti sangsangwak, ket no nabartekak agbaliw ti ugalik. Ado ti mangibagbaga kaslasan kano syak ti pudno a kinataok no nabartekakon. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Hello, Kabagis Rita. Hello manang panyang. Ay na, ibagaman kanila kay mo to may nayawid ni Junior. Adda dito'y balay, nabartag. Di naman ang mutitangtang abunan. Anya, kano manu nga aldaw asaan anagaw awid day ta akaanakam. Adda nga rod dito'y balay. Bigla mo lata si mo nga din. Umayuyawid ta masurunak, tila'y bagbagana. Sige nga rod, Kabagis. Umay kami kinibayaw mo. Nala, tumakder ka ditan, tagawid kan Junior. Umay da kasukunan ng dananang kantatang mo. Unay gamatay na anterita. Di nakpilay naklon. Paggawidan lang ako. Naklonan na kami na. Agayata ka talaga kang ka. Awanan, nadadangil ang taulom, gapoy tiarak. Antinak, armanak. No di ka ay na, katusang kansan. Kapag naman nga gayatak kin kantay. Adumat yung kakabagyan nga agasawa tata. Hanggang sana lapad, di kinabakat mo. Di ako naman bakbakit ka nga tayo ngamisak. Sana lapad day tantay. Isuda siguro daytan. Sumrag, sana nakalak dayta. Adda akong Kabagis. Saan ko akadwa nila kay? Tanda isang sangbot na nga aramida ni Jay Talon. Ay, yawid mo tanak mo. Nagbastos. Tila'y bagbagaan ah. Agasam. Ararman nakiden. Anya, ay nagalas ka tikas tangar aramida mo, Junior. Nabarbartek ka man ngaminan. Naggapgapwam aya. Apay adi ka nagaw-awid. Ala, agawitan. Manjak, agawid kayo takdayo ah. Umiyanak dito yan. Tanong kaya ito ng lantirita. Kasar kami. Mabagbagtit ka ka din. Di ka laagbain iti kastangar arabidam. Ala, tumakder ka ditan. Kayat mo tamang ayabak iti mangulod ken ka nga agawid. Abe, pilitin na. Isang arog ka tagawid. Pangaasiman Junior, agawid kan. Di nakpagpungtutan. Mga yabak iti pulis no di ka pa'y pumanaw dito'y balay. Wan. Pumalawak. Saan ang agawid? Agpapalat ti ugali yun. Agkakarupa kayo. Isopa ti ugali yun. Agkakarupa. Kat, papanamanan ngay! Ay, awanan manang. Naibusan ti utek di anak mo. Arak sa ti karga di ulonan. Ay, wan nga raot Kabagis. Problema talaga day jay nga anak may. Ita tanausawan kan Junior. Agsasarita tayo man itinalapat. Apay nga ar-armam jay ikit mo ani Rita. Di ka laagpain iti kastangar aramidam. Ikit mo armam. Ha? Nagkunamay. Inararam kaya? Katwan mat. Ay, imposible di mo amuday ta. Napadasa ko hindi nabartag. Oray nabartagak. Amaw kwando malagip ko dagit inararamid ko. Bungala siguro ti bartag ko tayo dyan. Apay ko mga armag na antirita ngay. Nagadobabalasang armag isupay. Kabsat siya armag kidain. San mo na? Idyam nga minun ti panagin inom mo anak ko. Dadaulan na ti utak mo day tanga arak. Kita man. Tunggal mabartag ka, agkakanatar aramidam. Sumabali ti ugalim no nabartag ka. Kasla saan asika ni Junior nga anak may. Iba inanda kami kumamot at adakkel mo ang anak ko.
Tunggal mabartek ka, aggulo ka. Pumanukkaw ka. Sa pa'y rabrabi pumanukkaw ka. Kababain ka dagiti kalugaran tayo. Kat amuyo matakas ta teo galit no nabartekak. Aw-awatan dak ka din. Uray ta anak dakmat. Kanayon lakastan. Asika tayo awatan may. Da kami ngay mat adadakil mo. Di da kami maawatan. Di da kami kaasyan kan ibainan. Agnakam kakumahan, anak ko. Bumakit kan lumakay kamin iti amam. Kasanon no awan kamin. Kasanon tibiyag mo, anak ko. Di mo latultuladan di kabsat mo. Nasingpit, iso pintas ti panagbiag na. San agaputan na singpet ti may sa tao. Kat bumaknangan tatang. Pinadas ko mo tinagsingsingpet iti. Makabula na jak nagin inom. Ngumjak mo't bimak nang. Agpiluso po ka pa'y laeng. Mabagbagaan ka lang arudo, anak ko. Sige. Tagdigos akpay. Idigos ko man ti sakit ti ulok. Bareng maagasan. Ato iti kwartayo kin ni tatang nanang. Ito yun tunta kwarta ni tatang. Tapno damot paggatang na iti kasapulan na. Agyaman na kanak ko. Naimbagla paggatang mi iti agas may. Pasensya kan Diyak ko maawatan ngam kasapulan mi maengamin iti amam. O nanang, amok kasapulan nyo ti kwarta. Iso ajak mabalinta agpalya amang ti kwarta kata kayo. Ikararag tayo, asapay ko matagtultuloy ti kinasalon at tayo. Tapno napigsaklat tang agtrabaho, kat matulungan kayo, nanang. Pasensya ka, nanak ko. Uray addan pamilyam kat mairamraman kami payapam panunutom. Sana problema dahi nanang. Basta para kada kayo kinitatang. Ayon ni Junior. Mas lawan manin diti balayon. Ay na rimwar manen Imay la nagdigos. Kalpasan na rimwar manen. Awan pa'y trabaho na aya. Awan Inom tar aramidan na. Baunin yung tumanin jay balay. Taykakman iti trabaho. Tapno agtalnan. Alaman nga rodan ako. Bareng agnakamun jay ading. Nagpintas ka talaga, manang Adora. Ay, kating kayo, Junior. Ngam ne, hanak nga sagid-sagid ang tabi, tawgan na ka, jay boyfriend ko no makita na ka. Oo. Nakabutang niya boyfriend mo. Dakdak lang mo lang ang miso. Nagbasay. May pulasit. Ano sparring kami. I love you. Manang Adora. Ay, agtal na ka man, Junior. Hamang nga tila ibagbagam. No nabartak ka o manaram ka. Ngam no hang ka nga nabartak, hang ka nga agtagtagare. Agawit ka kit din, tanabarbartak kan. Ung tanda kan tumanan ijibalayon. May sama taga dyan. Dadakil ko. Naggalas di ugali da. Kanayon da nga ikumpara kin ni manong ko. Kaputado ti kwarta di kapsat ko. Ti kayat ta. Agbalinang matabak na lang. Awan lagi dyan. Bakit panyang lakay sator. Ambisyoso lagi dyan. Naganak. Ala, hang ka nga agsasaw iti kasta. Hapay ko nam nasaya ati kasta. Pagsasawam na gijay, dadakal mo iti hangan nasaya at. Uy, agsingsingpot ka nga minan. Agtrabaho kan, tapno makatulong ka mat kanya da. Anan na masapol. Sa nabalay, tadamad di kabsat ko mang tuditi, kurta katakwada. Ay, arak man kinti ba? Manang Adora, kurang ti ininom ko. Agawit kakit din. Hangka nga lakuanan, tanabarbartak kan. Alamot kin, si kakinti mo. Kasla sa anak mo't asuki mo't. Sige na. Ay, alam na. na. Data nga. Ape nga agtiplak kay ti abaga. Nagsakit pa mat. Narasagid ka mo't manang Adora. Alakit din. Ikan na kon. Agriyaw-riyawak dito no. Di nakikal na eh. Ganyan mo. Lukas ta, naginumanan dito istor mo, Adora. Ay, wen nga ro tata. Ngam, hangkumatan nga nasiputan no ay natitinurturong nan. Napanan naman nga tanaya. Madamdama, addan tuman madamag asan anasaya at ngay narabid nan. Ay, nagpangit nga ro ti epekto ti arakan niya na tata. No nabartakat komporme ti ibagbaga kan araramidan na. Kaslahan nga iso ni Junior no nabartak. Sumanipat pay,
Nagsakit isipat na. Panuray na gijay ba, baros nga kalugaran tayo. Sip-sepatan na no nabartak. Pinataltalan na pakit di may sa Anya, nagloko na dyan tao. Naimbag ata, makaawat na gijay ba baros. Handa nga patulan, tamo dati style na nga mabartak. Ay, una yun na dyan tao. Mala, nakaila ko man ti makaammo amang paspasin siya ija anak ko, Adora. Ammo yung matantikas dyan nga style na. Uwan na tata. Tila kabut-butang kat no, sa bali nga tao te pangipakatan na iti kasyakat. Nga basta kabilan nalatan nga awan gap-gapo na kat, baka mapekunda. Huwag nga raw. Nagkamod lang ti pagdandanagan mi nga gasawa balasang ko. Ay, saan kami mo't nga agliway amang bagbagakin kwa na. Ngam awan mo dengdenggen na. Nay, asino day ta nakapaklab di tatugawan, Adora? Nabartek samay. Uwan nga ron na narita. Ni Junior di ta, pimanaw lang nga ron tadtayan ngam nagsublemanan. Ay, una yan day taaw. Kastalat kukunan. Imbes ngagtrabaho tapno makatulong kumamait kadagiti dadakkel na. Samait. Uwan nga ron kahit naimbag ta di nakakulkulitan dito yung store mo no kasta na bartag. Anya nga haan, kat no umanaram. Amo na nga ada boyfriend ko, umanaram kahit din. Kaslag bagtit nga ruday ta no nabartag. Kat no pati siyak nga ikit na kat arman na no nabartag. Anya, ay nagloko matdatan. Ay, iso sa balit epekto ti arak keng kwa na. Takasla malugluganan no kwa. Di na amo ti bagbagana. Uwan nga rud natal na matno nga mabartak. Nasingpat pa'y, nagagat nga maibabaw no kwa. Wala, isa amayat ko man no saan nga gininom. Nga man manumat ti panagbalin na alimpyaw. Ad-ado ma ti gundaway mabartag. Ita ka lang nga agawid. Mano nga aldaw ang pukaw ka, Junior. Kita man talangam. Kas kala taong grasan, nagdungrit ka. Humaya kag digos. Rumwarak mo't lang no madamdama. No makadigos ka, mapan ka ijay balay damanong mo. Adda ka no ibaganakan ka. Kanya't ibagana. Binili nyo siguro asermunan nak. Saan? Adda ka no ibaganakan ka. Kaya't nakaatulungan. Ikan na ka iti trabaho. Kanya trabaho ngay? Diya ka mo. Damagam tukan kwa na numapan ka ijay. Adda ka no ibagam kanyak manong Ramon. Anya ka di day ta? Kahit mo tagpaya driver ko. Ha? Katuan na manong. Basta sulduan na ka. Talaga mo ta swelduan ka. Imbes amangalak iti sabali. Si kalangin. Tapno addamot pag swelduam. Kan tapno agtalnakan. Apay? Tay sigut a driver mo kay manong. Awanan. Nagabrodan. Inalan ti asawa na ija abroad. Isumot la ajak nakitkita na. Kabalak mo kititag maneho. Ngam mapanugak ta ni. Amumad. Ato ti asikaswa ka negosyo. Ngam ni. Agkari kang agbalbaliw kan. Ijamon ti arak. Tadyak ka ti arte ka driver. Ha? Kwa. Inuta ka, manong. Saan amabalin akas ta ti sungbat. Ti kayat ko. Ikarim ngagbalbaliw kan. Nayunak ti suldom. Basta ijamon ti arak. Kan agnagad kan dito balay. Libre amin nga ramatem ditoy. Ay. Oh, anya. Mayat ka ano saan? No di mo kayat, ato ti masapula ka sa bali a driver. Sige ikarigatak manong. Para matlakan ka ti ibagbagan ni manong mo, anak ko. Para iti pagsaya atam. Grabe mo dadya kapsat. Apay, kaskari na may katkutarak. Inot mo't ana nang. Kabaulam na ita, anak ko. Kasla narigat la iti damo. Ngam mairwam kanto. Mujak la kasapulan ni kwarta. Jak kaya ti dijaya ni manong. Ngam kasapulak tumot ngamin. Naurnungan ti utang ko di istor. Masapul ang makabayad akon. Tong tanda kon. Mas daawak mo ngamin kan ka Pinindam mo ngamin ang dagiti istor nga inutangan iti arak kan pulutan. Mabayadak tumot lang dagi jay nanang. Bumaknangak to. Promise. Apay nga da kamanan ito store ko, Junior. Ay, awan ti arak. Hanakagla ko iti arak. Ni manang adura mo.
Arak latan ti pagkitkitaan na kada tao. Saan nga arak ti katangag? Diyos! Ha? Nagbalbaliw akong. Inidya akong darak. Tanwag siyatak. Ikatinak ni manong ko, driver na. Ni, katmayat kasta isumatlagay ang makaslari manyag dataro pam. Ha? Kasla nga gin muwapo kapay. Aya. Thank you nga ro da, manang adora. Nan, ikan ako ni ti Diyos, tamapan akong. Inumag to ni Jalugan. Sige nga Rod, mabiit lang Junior. Saan ka nun nga agin inom jay anak talakay? Nagbalbaliwan. Ay, mayat ano kasta. Sapay ko mga rod, tagtultulo yun, pa nagbalbaliw na. Ay, kamaudyanan na. Natungpal mo't lang tinabayagin na tartarigagayan tabakal. Wen nga rod lakay. Ay na, siyak siguro ti kararagsakan nga inaita. Tasaanan nga agbarbartek jay anak ta. Siguro, itatasaanin nga gininom. Addan babae ang mga yatkin ko na. Ang mga sawan ton di anak tabakal. Ay katawan dakes na Tadamot ang trabaho na. Kanay, mapanan titawan na. Mayat ano mga sawan? Junior, isaganang nagitikawas mo abalunam. Taumakar tapayla iti pagnagdan. Ha? Papananta manaw? Adda binangon ko abrans ti negosyo kiti sa bali a lugar. Siyak payla ti mga sikaso. Tagbati dito iniipag mo. Katuan manaw. Paspasuro taklatakin ka na. Alang aron, aging pagikan, tagbiyahe ta inton bigat. Manaw, rumarak man dit. Adalamapan ko gatangan ni Jesto. Ne, kita ama. Tamang ano aginom ka manin. Nabiit na pala dito a lugar. Aduman dagiti barkadam dito yan. Di mo pa'y una am mo dagi jata tao. Sana gabot awisan da ka nga aginom gat agwan ka matadagos ay. Uwan manong. Diyak aginom. Inakla gumatang ken makis istorya biik. Awalan ba yung dagijat at na? At dantol daw na kanyag. Ne. Apay nagbartag ka, Junior. Di mo't kunak adi ka agin inom. May saka mo't manong. Sa nagkaputado ti kwartam git ko na mula na sino ka nakaturahan. Ala, sumrag kan. Sumabali man ng ti Jarmon. Di mo man kayatin ti mabagbagan. Apay, asino ti kinalaban mo ya? Dagijay akin na inumak, manong. Sinipangol dakit din. Impakat mo man siguro ti kinadagulit mo. Amangan no sigatim mo na, iso binalis da ka. Amo kung ti style mo no nabartag ka. Agkabil ka nga ura-awa mo basol ya tao. Manong mat. Imbis sa sakti sakit mo, takabsat na. Kastamot ti bagbagamon. Awampay ganas mo ka. Ay, Nay, nagunagmut day taasan na ay mon manang. Apay, ada problema am. jay ka na kam Sinublian na kanumanan ti arak abisyo na. Nagbalbaliw la iti makabulan. Nga magbarbartek man met kanon. Anya, ay unay day jay nga anak mo. Talagan samot ana ito lang nanti kinaartek na. Ay, kanayon mi met abagbagaan. Ngam awan met latat denggan na. Anya nga taya ti aramiden may. Ay, sapay nagalas mo ti style na numabartek. Saan na abagay ti makiinom iti saan na nga amaw. Ta saan daan ay ruam iti style na no nabartek. Dayta nga rod ti pagdandanaga kabagis. Sapay dayo da iti lugar nga ayan da ita. Oo, sumanaw ka madalakyan. Nagsasaw ka. Kung namalanad da ka ba ma? Uray tumbuya, napigsa, pare. Kanagpaisumat, nga do tilugan ko. Ha? Bye. Oo, Tricycle, kanang kotse. nagkardo nga. Anya madyagot simat. Rugak-rugak mat. Ganabay, lugan mo yamat ti bike. Pagluglugan ako mo jay. Dilugan mo't lang. Oo, palawas ka matumboy. Anay ko. Pinagkabil ko ay. Akadwa! Ikan naman iti pagnakmanday data. Sana, saan na ka pag-ambulan?
Manong matayaksan. Ano yan? Laita ti bagbaken ka. Manyangay, di nakasarak ka, iti nang tutupken ka. Natangken tumit ti ulom. Nagadumat tinadahit iti rupa kon manong. Pati ti ulo ko. At dadahit nang. Wala, takumarit kamot nga min numabartek ka. Basol mo, Manong, itarum ko dagi siya ng kabil kanya. agdarum ka no agdarum ka. Asikasunday ta. Tasyak, bisyak iti negosyo. Magpaimbag ka. Tapno makadarum ka. Gan rumarag mo't lang. Ibatag lang ti sweldom. Taiso ti pagpaagas mo dito ospital. Ha? Di nakbantayan, Manong? Awan oras kon. Inawagak na ng kandatang. Nga magpadadang agsakit. Iso adida makaumay. Saan wag narudan dito yung ay? Awan mga sikaso kanyak, Manong. Ayabam dagi jay kainumam. Tay suda ti mga sikasukan ka. Tay, dati sa sweldom. Sige, mapana kon. Kaslakla pimpiman dito yan. Bisakla tawan bantay na dito ospital. Kaya't ko ti uminom. Gumawan pa'y danom dito yung mat. Ikarigatak ti bumangon. Marigata na ka. Ay, nasakit ti bagbagi ka. Tulungan ka na bumangon, Manong. Ha? Eh, ang yaman na, ading. Anyat masapol mo, Manong. Danom ko, ma. Gumawan mo't danom ko, ading. Ay, mabit lang tayalaan ka dito danom ni nanang ko. Apay, awan bantay mo? Awan nga rod. Busy ti kapsat ko. Masakit mo't dagiti dadakkel ko, ading. Awan asawam? Awan, ading. Siga ngay. Balasang kakadipay, ading. Uwan. Siyak laangan ti awan asawa na kada kami nga agkakabsat. Iso asyak ti mang bambantay kininanang ni dito ospital. Mabit lang nga. Yalaan ka iti danom nga inumam. Hello, Manong. Kaano nga may kangay? Rumuara kon dito ospital. Katrumar ka ta. Apay, di mo pa'y kabailan ti pagimaya. Ha? Kabalag matkit din. Nga medyo nakapsutak pa eh. Ado pwede masikaso sakbay makaruarak, Manong. Ala, asikaswem. Ikarigatam, tane. Ato ti pakakumigumak. Inakpay pa doktor danan ng kantatang. Agbiyahe kanto na siksika. Agawid kan ditoy. Tawana ko ni tinagnagdan ta. At ang sabali a pinagnag ko ijay. Taiso ti tinalag ko ang mga sikaso ti negosyok ti ta lugar. Anya? Kat pagawidak ngayon. Dito'y lugar tayo ah. Agbiyahe kan. Diyak pa'y kabalan tag biyahe ti atidog, Manong. Maulawak. Kat ikarigata ma. Ano sa mga sikaswan ti bagim? Tulungan ta bagim. Tabasol mo matlang. No apay ang hospital ka. Sige, tane, adape aramidak. Bye. Anyan. Nagkasang matigas tuyan. Awan pa'y katulungak dito eh. No kasta? Rumor kayo matan dito ospital, ading Janet. Un Manong Junior, si Kangay. Mabalin ko kanon ti rumor. Ngamjak pa na asikaso ti bil ko. Ala, siya akong ti mga sikaso no kayat mo. Igiddan kun iti pa nga sikasok iti bil ni nanang ko. Ha? Kababayin mo't Janet. Mataktakkan. Saan? Maasyanak mo't ngamin kan ka. Iso at tulungan ka. Ngam awan ka doon kang agbiyahe. Kasladyak pa'y kabailan. Numabalin la ko mga agtalay na edak pa'y dito ospital. Uray dito uyak pa'y. Aging ka na imbagak to na yun. Ngam dumakkel mo't tibayadak no ko. Awan mang sukon kan ka? Awan, busy da amin. Kan masakit na giti dadakkel ko. Ala, kaasi ka mo't nga rod Ading, mabaling ka diti makikuyog kada kayo iti panagawid yo. Agpaimbagak ko mapay iti husto sakto agawid. Ha? Di ka madanagan. Sa anak adakas a tao. Nasing putak, ading. Kuha. Sige Ngam ipakadak pa'y iti inak no anyat ko na. No kasta? Dudwa kayo dito balayo kin ni nanang mo? Wan Manong, natayan ti amak.
Kan nangasawa mo dagiti talo a lalaki a kakabsat ko. Kasta ka di? Amo manong, itala ang mamirak na imbag ti rupam. Nagtaer ka gayam. Ha? Saan mo ta? Ngamsyak, damo pala pa nakakitakan ka. Nadlaw ko ti kinapintas mo, Janet. Ah? Thank you, ah. Ading Janet, sakbay nga agawidak. Adda ko mapay ipudnokkan ka. Ha? Anya day tamanong? Kuha. Agayatak mutenken ka, Janet. Anya? Laklunan nak, agbalbaliw akon. Ijakon ti bisok nga arak. Promise. Sapay ko matakayatan nak. Kuha. Nabiit ta pa yung nga agam mo. Aklo na, adamot pa nagustukan ka. Ngam amangan nulukwan naktungay. Jakon kaya't agladingit. Tanasakitan na kun iti na minsan, manong. Promise, Janet. Si kalaang tayatak, kan agbalbaliw akon. Nagrigat gayam tag may maysa. Awan kabinadang itirigat ken ginawa. Miso a panawunan, tapno mga alaak iti katakunay-nay ko iti biyag. I love you, Janet. Ala jak kayatan ti agpakipot, Junior. Wan, agayatak matankan ka. Sigurado kan iti pangedeng yo a panagkasar iti nobya manakaw. Wala nang. Oray simple la kasar. Tinapatag. Agbalin na aligal ti panagdan namin. Ala makamuka anak ko. Sapay ko mga road tagbalbaliw kan. Wala nang. Promise. Nagnakma akong tinapasama kanya. Jakon aginom. Kanjak kaya't apanawan nak tinubyak. Isong agbalbaliw akong. Promise nanang. Agsingsing pet akong. Ingkarigatak nga rod tinagbalbaliw, takas iti naibagak iti inak, jakon kaya ta maulit tinapasamak kanyak, agapuanan ti ara. Kanjak kaya ta maupay ta asawak kanyak, iso nagsingsing peta. Kat naragsakak, tanasarakak tinasingpet kan man nakaawat nga asawa, kat ay ayatak unay ti asawak, iso ngayon kagumaak tinagsingsingpet para kan kuana. Kan itibuklan mi a pamilya. Kat ita dandwa nga anak mi kat nakaragragsak kami ta nagbibibo kan nagsasalunat dagiti nagbalin nga anak mi. Alakastan, tugayem mo, Junior. Ala gagayam, di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama ti gayamyo, Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tonggal maysa. Manang Biyana! Hello gagaya makablawan ditunggal may sa itinaragsak nga oras kanal daw yo amin nga awan labas. Welcome kay manan nga agbuyak ka nagdangag dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod kani Kabsat Aida sa napudnonagan, ti may drama dito Manang Biyanang, ngam sakbay na, nabara pa kablaaw iti amin akara ang family dito San Nicolas, Ilocos Norte from Jonna Marie. Ni Honey Babes Domingo dita Vigan, kani Henry Gelasio. Kas limanti ko na ni Kabsat Aida. Dear Manang Biyanang, dahito yung kapadasak kat Jaktopulos malipatan iti tong palbiag ko. Tari gagayak launay iti madaan iti anak. Tanabayagan ngagdandan na kami iti hasawak, ngam di ka maparaburan iti anak. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Ansel mo lakay. Sumurot ta kada Elsa agayom ko. Bareng maadaan tamutan iti anak. Apay, papanan tayo aya bakit? Mapantayo nga rod iti lugar ti kasinsin ni Elsa. Tada kano nalaing amang ngagas ijay. Maagasan na kano amin. Kung dagitay saan ang makaanak akas kadata, maikan na kano iti solusyon. Anya? Alan alakay. Bareng agsikuga kon. Ikagrubatan. Uray di ka agdigusun. Agsukat ka lang lakay. Dito'y kano ti pila dagiti kayat na ti maadan iti anak. Dito'y tang agpila, Selmo. Nay,
Babakit mo ti kaaduan ang nakapila dito? Ay na, uray bakit? Basta ag binulan pa'y laeng. Adda ka no posibilidad ng agsiko. Kasta mo tinadamag ko. Ha? Ay na, sapay la ko mata maadaan tan iti anak lakay. Anya ti adda dito? Doktor o ano anya? Tsaka mo basta mangagas ko na damot. Maamuan tanto no madamdama. Nay, anya dagito adda dito'y lamisaan na nakabutilya, Aida. Agas mi dagita ka ni Selmo nanang. Inuman mi, bareng maadaan kami iti anak. Simurot kami kan ni Elsa agayim ko idi kalman anapan iti ayan ti mangagas. Kahit anyat ko na nangay. Ay padasin mi kano ati uminom iti dayta nanang. Ket kalpasan ti makadomingo, agsubli kami manen. Aya, malangarod, bareng madaanak to ni ti apo ko. Ay na, kailiw kumatan ka ti madaan ni ti apo ko. Wen nanang, di kay madanagan. Taumadanin ti panagsikog ko. Excited ak nga ro dun ngagsikog nang. Sapay la kuma. Daytay kuma triplets ket tapno masulit mi ti maadaan iti anak. Oray sana triplets, oray maysa, tinapatag, adda. Ay, awam mo lat talakay. Namin anutan na nagsubli-subli iti ayan day jay amang ngagas ang awam mo't epekto jay tinumtumarta. Ala, saan tangagganat? Dapat check na dilaylaang ti panakaadaan tayo ti anak. Dumteng tumat lang. Saan pa siguro nga itat ti umno apanawin? Kanon tupay ngay, mapanon titawan. Bakit kun lakay tanton? Basta di ta mapukawan iti namnama bakit? Tani, pulimin sa ti maladaw ang maadaan iti anak. Takitam ni kabagis kaw. Naladaw ang nakaputot. Pito atawan na nagdenada ka ni bakit na sada na adaan iti anak. Kaano sa bali ti mangmangig ko nga agwarwara sa damag selmo. Saan sa ka no aputot ti kabsat mo jay impas ngay ni bakit na? Ha? Awan pamanagnak iti dahil nga ibagbagada. Isa di ka mamatilatan iti anyaman amang mangig mo bakit? Aida, sikaman tala ka may sa aninang. Da kayo kan ni Selmo alakay mo. Ay, no kasta? Agpabunyag kan, Lisa? Wen, ay na. Igidan min ti pan nakabunyag ta anak ko iti kasangay na. Maikamanon day jay nga anak yu kan nila kay mo, Lisa. May kaliman Ay na, imbag man. Nakalima kayon. Ganda kami. Awan pa'y uray maysa. Kaanyat kukuan nyo nga ay. Agawaan nyo nga minti aganak Iyag agawa mi mo't ang talagang awan. Nagpakita kayo ni ti doktor. Saan pa'y? Kagpakita kayo tapna mo yung taramidan nyo. Kasta mo tararamidan dagiti daduma. Nabayag adida na adaan iti anak. Ngami din nagpa-doktor da. Naadaan damot ka na iti anak. Nagsasaruno pa yan. Alang nga rod, taagpa-check up kamin tuman ngagpaiso. Kawan Idi pa'y la kumangamin ang nagpa-doktor kayo Ang malasang butan nyo taubing kayo pa'y. Makaanak ka pa'y siguro iti upat, 1 no 5. Uray may sawan no dwa, basta adda, Lisa. Mabalina. Kaslag nervyosak mat ayda. Anya ko mga iti pagnerbyosam. Amangan no siyak ti matakwatan da nga dedeprensya na. Kasano nga deta? Ay, saan mo't siguro? Basta agpa-check up ta. Tapno isuro dati rumbang nga aramidon ta. Di ka namin agpampanunot iti negatibo, Wala nga ron. Mapantayin tong bigat. Nabayagan nga agpadpa-doktor kayo anak ko. Anyat ko na ti doktor yaw. Adda ka di mo ilanamnama? Ay, awan nanang. Anyat kayat masawain. Ni Selmo ti ayan ti deprensya. Isuasaan kami amadaan iti anak. Anya? Ay kasano daytan ngay. Talaga nga rudasan kayo ang maipayan iti anak Ay, sapay tarigagayak launay ti maadaan iti anak nanang. Ay mangampun kayo na iti bilang yung anak yo. Hey, narigat ti kasta nanang.
May mayat mo't laeng no nagtaod ang mismo kada kami ti anak mi. Kaanya nga rod ti mabalay, no talaga nga awan. San mga rod ang makaputot di asawam? Nanang, Adumot ti kasi ti kasasaad yaw. Nangampunda, ka nagbalin mo ang nasaya at dagiti nampunda. Tadipindi dahi tayo ti panang padakkel dagiti naganak. ay basta. Jay agtaod ang mismo kanyak at kayat ko nga anak nanang. Jak kayat ti mangampon. Ay da bakit nakaturog ka? Apay aya. Ang dapat madlaw ko ka. Manipod na duktalan asak ti adda di prinsyana. Ajak makaputot. Kaslat ti mamnay kamutin kanyak bakit? Tunggal agid data, nakatalikod ka kanayon ng kanyak. Kastoy ti pakakomportablyak. Isu abay-bay anak. Napakabasulak ti saan ko apa nagputot. Sorry ang amjak na gayatan ti kastoy. Maturog takid din tani rabiin. No kayat mo, mangampun tayo ti ibilang tanga anak ta. Saanan? Bambannog laeng dayta. Kun jak kaya ti mangaywan iti saan ang nagtaod kanyak. Di ka matngarod maipaayan iti anak, bakit? Maturog ta nga rudan. Tauray pagsaritaan ta iti agpat nagdayta. Di kan tulat ta makaputot, selmo. Ha? Lisa, di mo't adda pagtagilakwan nyo ijay ili itinatnateng. Adda ay da, apay ka de. Ay, mabalin ti makisosyoken ka. Maboring ak ngamin agtaltali na idlatan ijay balay. Ay no kaya mo, abangan mo di abay ko apwesto. Bakanti day jay. Medyo nanginalaan ti abang nata nalawlawang di pwesto. Alaman, kita to Lisa. Nala, agkuyog ta inton bigat ta takitaan. Ang mga numabanlog kang aglako, bakit? Diyak kaya tamabanlog ka. No, jak ka ba ilan na sisyak di mga laak iti kadwa. Mangtangdanak to. Adamat ngamin trabaho. Siyak kumati mang tulong kan kang aglakaw. Ngam sayang mat di trabaho na agresign ak. Di ka agresign. Siyaklatan ti makaamo iti pwesto nga abangak. Kaya't ko lang da pa ka kumikumak. Tadyak kaya ti maboring dito'y balay. Alangarod bakit? Taikan kay ti pagpuunam. O anya, kumusta nga iti panaglakom ay da? Ay, medyo nakapsot pa, Lisa. Kastala iti damo, ngam no bumaybayag, umadunto mo lang ti customer mo. Sapay la kumaa. No umadunton ti customer mo, amangan no kasapulam ton ti kadwa. Kabailak siguro nga uray aman kadwak, Lisa. Sayang mo ti pasweldo. Ato yan ti order mo kape, alingay da. Agyaman nak, Mang Ludeng. Oh, ato yung tibayad ko. Kukuha mong ti sukli. Ay na, thank you Isa nagagita ka mangyagit ti order mo kape, ta kanayon nak ngay kanititip. Kababain mo't ken ka. Nagadayo ti panggigap-gapuam iti kaping order ko. Gumatangak man. May sa kilo man dito, oy. Ay, uwawawan, mabit lang. Mala, tulungan kan nga glakaw. Tanay, nagadumat ti gumasangay. Agdigid dandan. Wan nga rod, alaman, tulungan nak nga rod biit. Tatangdanan kanto, inton madamdaman. Angam, amangan no, da customer mo mat. Awan, manmano ti agkape ijayan ko ta nalimeng amin. Nakapoy ti lakok akape. Isa tulungan ka pa ilaay. Apay no alaanak lang nga nakadwam ni ti pwestom ading ayda. Kasanon nga iti pwesto mapagkapian no panawa mon. Isurrender ko na jayod. Tawan mat maganan siya kijay. Nakapoy. Dakdakkel ti maswildokken ka ditoy. Ha? Ay kat, adaken ka day taa, Mang Luding. Tano siya, talagang agkasapulan nak iti kadwa. Tani, imadon ti customer ko. Kat marigatan nakmut no agmay saak. Siya ko ang dalaam adin. Ay da, agsarata yung diti pwesto tani malamanan. Wan nga rod, Lisa. Ang aglako kami pa'y tasayang ti mapaglakwan. Oray, aging ga iti alas 9. Ni, rabi una yan ha.
Adapay nga tagumatang iti kasta nga oras. Adda, Lisa. Ado, iso nga umunakan ton nga gawid. Maudi ak. Narabyan ka man ang nagawid bakit? Kanayon mo't tanti pa nag-overtime mo iji palengke. Di ka unay agbambanog Isupay ti mapaglakwak iti rabi eh. Di mo parigatan ti bagim ngagtrabaho ta dudwata mo awan anak ta. Sana bale, taadamot kit di kadwak at ang tangdanak. Okay. Kumusta di inala makadwa? Nasingput mo't laang. Nagagat. Ay, wala naggagat. All around pay Oray sa dino, ti pangibaunak, mapanlat ta. Mayat nga rod ano kasta. Hanggang no mayat ti kita dita pwesto. Ore agikataksan iti trabaho tapno matulungan ka bakit? Ay saanan, taadamot kadwak. Dinak pa kadanagan. Kun sayang di trabaho. Sayang, dagiti benefits mo ijay. Sa bagay mo't kati Hanggang basta saan ka amarigatan Ore di ka ngamin ag-overtime. Agawid ka amasapa tapno saan ka una mabannog. Sa anak mo't ang mabambanog, taadamo para lako. Agtugtugaw lat kuko kay jay pwesto, selmo. Ola, mangan ka. Ta sak pala ti aglako ay da. Katsi ka nga, di ka pa'y mangan aya. Madamdama akton, ta asikaswak pa'y nagitaggatang. Mangan kalatan. Ay, relax ka, ta siyak ti makaamon nito yung aglako. Kabalak tayo to'y. Alaman nga rod, iturog ko pa'y no madamdamawan. Wen, siyak ti makaamon nito'y. Ag-relax ka lang, tapno saan ka amapanong, wen. Ni, Aida, Luding, anda kay magayam dito restaurant. Wen, Lisa. Umay ka kadimot mangan dito eh. Umay kami lag-take out kanila kay ko. Ay, nakita kayo, isong ay nasitgan kayo. Apay, nagkapon nyo, Rabim? Ay kwa, kalkal pasti panaglako mi. Kagapgapo mi dyan pwesto, Lisa. Umay kuman pa kanunmot ni Mang Luding, takasimot. Nagmalmalem nabambanog naglako. Kastaya. Sige nga rin, nakalaan ng order ko. Uy, Aida, andaman-damagakan ka. Kat pasensya kan madamag ko na ito eh. Sabali nga may nantimadmadlaw ko. Apay, anya day Lisa. Masansan nga may na namakitak ti panagkuyog kan ni Mang Luding. Kan, nukas di nga kuyog kayo. Iso ti para gamiti bag mo. Kat, anya ko mga itidakas na itidayta. Kat boy ko nga rod. Natural at tulungan nak nga agbitbit itibag. Nasingad kayon sa ngamin una iti tunggal maysa, Aida. Gayem nak. Iso adi mo ko matagidaksan ti panagdamag ko. Hay, dayta kat timadi kada kayo ama nagsipot. Taikan nyo iti kaipapanan ti amin na makita yo. Ha? Ay, managatap ka launay, Lisa. Nasingputak ngamin nga amo. Kastamot, jay boy ko. Nasingput kami nga agpadpada. Iso nasingid kami titunggal maysa. Ay da bakit? Di ka kadimang lukat ije pwesto ita? Itaman pa yan aldawan ka abimangon. Jay boy ko pa ilati mang lukat ita. Madiman ti rusok ko. Ha? Apa yan? Madiya talaga ti rignak. Maulawak. Kan nagpait ti panagraman ko. Ay po, makapabakwar mo ti banglom. Ha? Rumor ka, no, mapan kag trabaho. Ha? Sige nga ron, mapanakon. Agam, okay ka kadilaan? Ibagam no di mo kabalang ti bagim, tauray di akong sumurok iti trabaho. Ay, mapan kakitin. Nagbangsit ti banglom. Kabailak ti bagik. Nalalala, rumor kan. Alang nga ron, awagan naklaan no di mo kabalang ti bagim, taagawid akwan. Nagapuak iti Dr. Selmo. Kat ada good news ko kan ka. Oh, anya nga deta bakit? Masikuga. Anya? Masikog? Ne. Kasano anak pasamak deta? Kat sa anak mo't ang makaputot. Nakaalami ti sikog mo. Kat sika Asino pa'y kumangay? Palsumot gayam ti imbaga ti doktor ta idi. Saan ta ngamin ang nagpa-second opinion? Namati ta adagos iti imbaga na saan ka makaputot. Ang makaputot ka mat gayam.
Anya? Oh, apay, saan ka kadian naragsak Selmo? At dantun anak ta. Napat ganon tinabayagan at atarigagayan ta. Oh, adto'y ti sweldom itaabulan, Luding. Ket, ikaten kamuten kas boy ko. Lay, apay nga yakal lat-latan ti panangikat mo kanya kayda. Wen, tasaan ka nakasapulan, Luding. Ket tapno awan may bagbagam, nayunak ti sweldom. Oh, adto'y. Ay, manjak Apay, kas talakalakanakin ka, timang papanaw kanyak. Kasanong ngay, ti relasyon ta. Anya relasyon na sasawam met? Ay, apay, paglibakam na ita, katagpay sumet nga da relasyon ta. Naminado nga rod anay lawan ta. Tangiwot mo. Saan man natin lalawlawatam? Di mo serious wenday jay. Tasaan ka ngay ayatan. Jay asawak tay ayatan. Nakiride o naklakin ka? Ta nagaram ka kat ngarod kanyak. Nagkari ka adinak to sinaan ayda. Pangasim, dinak pag-aangawan, ta inayat kan iti husto. Addan asawak, Luding. Basol ter aramidin ta. Isu apumanaw kan. Ket numabalin, di kan ak pagpakita pa'y kanyak. Nay, naggapwam, Selmo, barok. Naggapo kiti doktor nanang. Napanak nagpa-second opinion, may panggap iti kinabaog ko. Apay nga yasaan mo akadwan ni Aida. Talaga nga ingagarak ti saan anang kuyog ken kuana nanang. Anya, anyat ko na ti doktor nga ay. Talaga sa anak ang makaputot nanang. Napaniknik akong ti amin. Talaga linuko nak ti anak yaw. Linuko. Apay, anyat inaramid na. Umay kayo iji bala inton malam nanang takasarita yaw. Pagpudnuan nyo na sino ti amat ti sikog na. Bareng da kayo ti pangimbagaan na iti agpayso. Ibagam tagpayso kanya kayda. Asino ti amata si Kugmaw? Nanang, Di kan makapaglibak ayda. Ngamin, saan la amay may sa doktor tinakaibaga nga da diferensyak? pakawanan na kumasil mo. Wen, aklonag, nagbasula. Nailawanak, ngam sinina akong dadya lalaki. Anya. Sino da siya lalaki? Kwa, Joy boy ko ija pwesto. Kanayon kami nga agkadwa. Iso na develop mo tirik namin titunggal maysa. Ngam, jak sineryoso. Nailawanak lang talaga. Kat nag-amiri sa konsel mo. Nayan ti kastangay naramid mo, anak ko. Nakasingsing po ito asawam. Ngam naramid mo tinangloko kan kuana. Sapay nagbunga ti panagbasol mo. Kasano daytan ngay. No ikan nagpayati. May ikadwa gundaway ni Selmo. Tapno masulnitak tinagbasulak. Wano nagkurangak. Pagyamanak. Bagawanan nagkumasil mo, asawag. Anak lang ti kasapulag iti dayjay a tao. Tsak pala mo ti sungbat ko ita, Ayda. Tsak mapagsusurot ti panunod ko. Anya ngay, mapakawan na ka diesel mo. Nakapanunot kan anaimbag. Aga brodak, Panawan nak. kayat ko pala yung matayo. Isong aga playak para abroad. Kasano? Napakawan na ka din. Pakawanan na ko na. Ornusan tanti amin ka data. Mga barwanan tamanan. Dinakdagdagan amang ibagay ti pangadeng ko, Ayda. Basta aga brodak. Nakapasngay kan Aida, adamit ta ni Selmo ija abroad. Aging ka di itakot saan pa nga imawawag kan ka? Saan nanang? Nabayagan nga in black nak ti asawak. Talaga siguro di na kun maawat ni Selmo. Ay, anya nga rod ngay, awan mabalin tayo. Nadagsin mo't ngamin tinagbasulam kan kuana.
Impakaawat kumatkan ko na nga anak lang ti kasapula kiti dayjay lalaki. Ta sininaak mo tadagos nanang. Nga mapayati nakmawatan. Uray asino mat siguro nga asawa tagsaad iti biyang na. Talaga masakitan iti husto. Ang di ka mapukawan iti namnama. Anyat amam. Amangan no dumteng to ti panawan ang mapakawan na kamulaan di asawa. Ang ginggat ka ano ti panagururay ko nanang. Ay da anak ko. Aday bagakkan ka angam di ka kumamasaksakitan. Apay akas tamot ti anak mo. Kaslasan na normal titigtignay na. Nabayagan ang nadlaw ko day tananang. Iso nga impa doktor ko. Kat, ada ka no autism na. Kuna kun kahit. Bayat nga minti panagdakkel na. Sa bali ti madlaw ko kunkwa na. Kasi mo to'y anak ko nanang. Awan madakkelan na nga ama na. Tadi na kami mutin paganaano ni Selmo. Akat jepud no nga ama na ngay. Anyamot ti kunana. Amo na ti sitwasyon ti anak mo. Kunak nga rod nga awagak nang. Tagpatulong ak para iti suporta ti anak ko. Ang saanon? Tama nga no kumaro lang ang ti sitwasyon mi iti asawak. Basta mangnamnama ak. Ang mapakawan naktumot lang ti asawak. Kat maawat na mo to'y anak ko. Kaspud no nga anak na. Nang namnamaa ka mapakawan naktumot lang ti asawa kat imimaginak nga iti may sangal daw, awagan na kat kumusta na kami iti anak ko. Ngam nagkasaang tadyak pulos na uray dayta napasamak. Tatalagaan ng lipatan ti asawa kat jak amo na anyan ti kasasaad na ita. Ingka gumaak nga ro ti nagtrabaho tapno adapang biyag ko iti anak ko. Pagbababawyak ti inaramid ko iti kalabas, kat jak to agsarday nga agkid daw iti pamakawan iti Diyos. Kat mangnamnamaklata asubyan nakto ti asawak. Alakastan, tigayam mo, Aida. Alagagayam, di tanti nagpatinggaan, di ta kapadasan, ti may sakabsat, di drama tayo. Manang! Biyana! In your nose, para iti script ko ti drama, tigayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot mo't lang kada kayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. Manang! Biyana! Kapadasan ni Kabsat Judy san napudnonagan tintay patangatang drama itangam. Shoutout mampay kada Aida Pagiringan dita San Manuel Pangasinan ken iti De Leon family. Hello mat kani Belinda Ramos kani Glasa Sadka from Benguet. Gastoy man ti kunani Kabsat Judy. Dear manang biyanang, may saa ka single mom tapinanawan nak tinakasikog kanyak. Adda pwesto ti nakijay palengke pagtagilakwan itinatnatan. Kat tinulunga ka naglako ijay palengke. Rugyak man nga rod ti agsalaysa. Kasano kami pa itan iti anak ko nanang. Pinanawan na kami ti amana. Ala, di ka nagsagit, Judy. Di mun sangitan ti awan serbi na nga ama ti anak mo. Ti anak ko ti pampanunutek. Kaasimat. Awan madakkelan na nga ama. Anyat mabalin mo ngay. No talaga nauman ka na kayo. Nakasapol siguro manan iti sabali ang babae. Talaga ang babae ro dayjay alalaki. Nanang. Malala di ka madanagan. Taaginggat ka ba ulak, tumulong kada kayo iti anak mo. San kayo abay-bayan? Kat agtinulong ta anak ko. Juday, agrubwat ka. Rubuatam ti anak mo, tamapan tayo ijay ili. Ni, hanya taramidan tayo ijay ilay. Umay naktulungan nga aglako ijay pwesto Tasabado ita, ado ti aggatang no kastoy nga aldaw. Imbag no saan nga agpapaanawat anak ko ijay. Ay saan? Tada tay basit pagay ayaman na ijay. Adda tamot amang bantay ken kuana. Nanang. Di ka kadi agsadot-sadot. Masaapol nga aggagat ka. Tani, agmay-may sakan amang biyag iti anak mo. Pinanawan na kayo nga rodon ti ama ti anak mo. Uray ko man umangtod iti suporta ti ubing. Agam saan mo't. Takasano,
Nagadumot ti putot na, suportaran na. Hanggang malala, baybay amon day dya tao. Nalan, agrupot kayon. Tapno makaadu tayo, anak ko. Noong napaturog mo ti ubing, umay naktulungan dito yun Oy, Judy! Na, maturog ka matad! Wakaturturog ak nga ron, nanang. Ay na, bigbigat ngam kasta ti jar mo. Ay na, bumangon ka dita, tao may naktulungan nga agikilo kadagiti natang tani, ado ti aggatang. Uwan, nanang. Sagmamano, ti may sa kilo nito yung ukrama nang. Ay, 30 day tamay sa abandel, sir. Mano ti alaan nyo? Sige, ikan na kiti upat a bundle. Sige, mabitlaeng, sir. Nanang, anya taramidak. Ala, tulungan nak amang ibalkot itigat-gatangan ni sir. Ay, o damot napintas sa balasang akanwa manang. Anak mo? Owen, sir. Anak ko. Sige, agsubliak to manan. Manipulita, dito yan ti paggatangak itinateng. Ay, nagmayatan, sir. Nagngmaw jay imbagada jay alakay, anak ko. Agsublinto ka numanan nga umay gumatang itinateng alakot, Uwan, nangag ko, nanang. Ay, mayat sakit to'y blouse ko ita, Ha? Anyat kayo ti asawan? Magbagay ko nga minto'y blouse ko ita, anak ko. Iso nakayawan siguro day jay alakay. Ha? Madlaw nga ada ka ba ulan na itibiyag, anya? Uwan nga ron. Asino nga taday jay, kan taga ano? Njak man abo. Taga dito'y mula siguro, Tako na namot nga agsublin tumanan. O di kayat naasawan day ta. Asidaglaang tibalay da dito'y. Sapain ta ti umayagla ko no bigat wine. Ta abagan no agsublimanan day jay, anak ko. Sa bali tinadlaw ko kunkwa na ka. Kaslada sa bali akayat naasawan ti panangis isem kan panagkit-kita na kanya. Ha? Agrasamot kanyang daychay alakay. Agraraman kayo mo. Tila ibagbagayo. Bakbakutan kayo. Imposible mo't Ay, tawon ko laang ti bumakbakat, Judy. Ngamno ti langak, ubingak pay. Nalalaingak tupay nga agporng maangam sika. Feeling yu laang day tananang. Assuming kayo mo. Hello, good morning, manang. Ay na. Kung nagtupay kita masapa ka nga umay makitsenda ita, sir. Good morning, mat. Wen, ta umayak gumulpi itila ko yung anateng. Ay, wen. Apay, kasla awan met kaduamita. Ayan tayo napintas nga anak mo nga eh. Sumarunudan to iti anak na inton madamdama, sir, ta aglabapay ka no. Ha? Anak na? No kasta, adan asawa yung napintas nga anak mo, manang? Naganak abalasang jay anak ko, sir. Ta pinanawan tinakasikugken kwa na. Kasta ka ni. Agsubliag to nga rod no madamdaman niya. Tayo nakpay gumatang iti ikan di tabanger. Sige lang, sir. Awan problema. Agsubli ka, Urayin ka, sir. Okay, manang. Husto to no adan jay anak mo. Sige, sir. Kaya naman si Naglukod. Jay samot anak ko ti kurso na na. San samot asya. Napintas mo to'y blouse ko ita. Sabong-sabungan, kan fitted. Nag-sexy ak nga raw iti day to'y asuot ko. May mayat mo to'y blouse ko ita, nga medical man. Medyo pinuskol ko pa iti lipstick kan pulbus ko. Hey, sapay ko ba, taatap ko laang day to'y. Sapay ko ma, tasyak, ti kursunada day jay alalaki.
Hello, ading lapsat. Ah, ni, da kayo matgayam, sir. Sa imbag ta na uray kamot lang, ading. Adaytan ko ken ka. Atoyo, nag-grocery ak ngamin itay, ket inlakaman kayo iti anak mo. Kastamatan ka ni nanang mo. Ah, ala, apay nga ikanda kiti kastoy, sir. Nakababain. Nasawa ngamin ti inam kanya, ti sitwasyon nyo iti anak mo. Pinanawan na kakano, tinakasikog ka. Putno ka di? Ah, ay, uwan nga rod, sir. Nakasagana ak amang tulong kada kayo nga agina, Judy. Ngamin, agayataken ka. Ha? Mamatyak launay ngamin, ti ibang bagada. A love at first sight. Ay na, pasensya, sir. Ay, napaanak lang nag-CRB8. Nagsubli ka mo, gaya man. Anyat ka tangam, sir. Ni, nagsukat kay manananang. Nangalaan nyo di tabado yung. Ay, di mo mo ipadlaw, sir. Anyat gatangam, anateng. Apay, di ka malamin di tabadom manang. Nalameg ti panawon nita, ngam nakatsyog kalaeng. Ay na, dagaan yun na. Ay, kan, nairwa makun iti kakastoy a klase tibado, sir. Kasta? Sige, manggulpiak nga ron iti lakoyo anateng. Tapno maibos adagos ti lakoyo. Ay na! Thank you, sir. Anya nateng tigulpin nyo, sir. Mabalin ka di, madamdaman ton. Awisag ko mabiit to'y anak mo. Tayin kami mangan iti restaurant. Apay, siya ngay, di nak-awisan, sir. Ha? Akit sika ano umay ka manang. Awan problema. Umay kalata. Sige nanang, da kayong timapan. Tasyak tagbantay diti pwesto. Sige nga, Rod. Ala, duwatan amapan mangan iti restaurant, sir. Ta itik outan talaangan ti anak ko, kan ti apu ko. Ha? Ay, si kalagan tiagbate. Tabantayang pailaang ti apo kong manang. Ni Judy, ti kayat ko akadua. Itay pa'y lang di kay matagtagari. Apa yan? Nakamisuot kayo pa'y. Kaslada kagurayo. Kay, anya ngay tinagsarsaritaan nyo, iti dayjay alakay, Judy. Ay, agar-aram nga rod nanang. Anya? Kunak man no siya ti kursunada na. Siyak nga rod ka no. Nagloko dayjay alakayan. Impurpur maakpay iti husto. Gamsi ka magayam ti pagbawigan na. Agam mala. Diyak ipilit ti bagay. No talaga di na kayat. Ti importante, sika tinagbawigan na. Baknang day dya alakay nanang. Madlaw nga ron abak ng anak ko. Adda ka no business na. Naglugan kami iti nagpintas alugan na. Aya? Ay na, mayat nga ron anak ko. Aklonam nga rodan. Ta sigurado, pumintas to ti biyagyo nga agina. No iso ti pakiasawaam. Huray lakay ditan, basta nabsog ti bulsana. Ta sigurado, di kanto agbisin ni ti sidong na. Pampanunutak nga rod ti masakbayan ta anak ko nanang. Nagkari ano iso ti pakiasawaak. Ipaay na kano amin nakasapulan mi nga agina. Ay, mayat nga rod no kasta. Ay na, demon ipaybayag ti panangaklon mo kankwa na anak ko. Tamangan no makabirong iti sabaling armon na. Sige nga rod. Aklo na kung no sumaron no nga agkita kami nanang. Oh, thank you, Judy. Di na kong pinarigat na nag-aram kan ka. Basta tay nagadua karim kanyak Marco. Di na kami baybayan iti anak ko. Ipaay mo amin ang kasapulan may. Wen, pagkadalag to ti anak mo, aging ga iti kolesyo. Agyaman nak Marco. Okay, kasano? Agawin ta ni Jimalay may, tayam ab mo kay ti anak ko. Amangan no di na kaya taparakan ka ngay. Suportado na jay, tanyaman na pangedeng ko. Isong awan ti rumbay nga pagdanagam. Ala, say
saya atom nga rod ti panakilangan mo kan ni Marco, Judy. Di mo sayangan day tagundaway, taman manon ti kasta. Nagbalin kanton nga instant back nang nukas ano, tabak nang jay pakiasawa. Wen ananang? Uray medyo nasakit para kanyak. Medyo matudok basit to'y puso. Taninamnamak asyak ti armen ni Marco ang inkarigatak nga inaklon ti amin. Ta ipagpagapok nga ron iti apo ko. Ay na, bakit kayon? Kasta pilat pampanunutan nyo. Ipabuso yun kanyak ni Marco. Ay na, di mo man matsang ka ulit nga ipagbaga ta bakit? Ubing pa'y nga ron tirik nakmait. Ha? Isu adagaram kanyak akas kan ni Marco abak nang ay aklo nag-adagos Judy, sweetheart, is only Floro nga anak ko. Floro, iho, is only Judy. Tiyagbalin na may kadwa nga inam. Naimbag nga orasyon, nana. Ha? Ay, di nakawagan iti nana, tagkatawunan tala siguro. Nana, kunak ta nobya nakakit nga rod ti amak. Ha? Uwan mo't nga min, Judy. Mamapay kit di ko ba, tiyawag na kin kan. Ay kwa, isan pa'y lang Marco. Ta santa pa'y mat nga agasawa. Sige nga rod papa. Nana Judy, panawan kayon, tanda pa'y papanak. Sige, iho. Baro pa'y day nga anak mo, Marco? Wan, awan pa'y matiyam amo na ang nobya na kanyak. Apay nga tangay ka nagtaarmot. Wano napili iti babae nga armon na. Yaka mo iti na nga anak ko. Aglaklakay samot ten na baro. Angam, kasla man nagbabain mo't ngamin. Di nan samot ang mutagaram. Sayang di kinataer na no agbaak. Ay ket, makamu mo ten ano, kaya't natagbaak. Yak mabalay na pilitin ng mga sawa, no talaga di na pa'y kayat. O anya, sweetheart, itulod ka ni Balayo? Maturugak sa diti balay yun, Marco? Sigurado ka? Ang mga no sa pulin na katianak mo? Saan? Tadamot ni nanang kwa kadwana? Alakad, makamukha nga ron, Judy. Floro, inyagan kay tigatas mo. Intimplaan ka. Ha? Ay, agyaman ak nana. Mabalin ka di. Di nakawagan iti nana ta ubingak pay. Agkatawunan talang. Ha? Ay, kwa? Pasensya kan, ngam respeto kla dayta. Ta nobya nakakit nga rod ti amak. Basta Judy kunam kanyak, Floro. Aywan, madamag ko man lang. Awan ka di pa'y planom ang mga sawa? Ha? Madlaw ama nagbabain ka, Floro. Siguro, mabain ka nga agaraman niya. Kwa? Amom, awan maalam iti bain-bain. Pagbalinan na kalaabaak day ta bain-bain. Sayang ti kinataer mo no di ka mga sawa. Masayak ti bukot mo, wen? Saan, Judy? Ang mga no makita na kani papa. Kat anya pa ti panunutin na. Di ka madanagan. Nakaturugan ti amam. Diyak pa'y ngamin makaturog. Iso arimwarak pa'y laang. Ha? Ay sus! Ado ti lamiis ti bukot mo mabit lang, wen. Inakalaan tay lana. Ta iso ti pang masahik kan katane. Ado ti lamiis ti bukot mo. Ha? Kaya't maamasahiyak ti bukot mo? Ay, kat makaamo ka, Judy. Nanang, uray sublatan yun san ni Marco. Sublado na sasawam mo't. Diagayam kayat tila kaya pakirelasyonan. Wano pakiasawaan. Diag kayatan ni Marco. Sinakon. Anya? Apay ngay. Sapay inaklon mo. Inaklon mo pa'y kat nga rod no sinaam mo't lagayam. Kam amiris ko mga minadyak gayam kayat tila kay. Anya? Ay nagluko kan. Kan naimbag ano kayat nak ni Marco?
Ubing samot ti type dayjay. Kat ilakad kayo ano kaya iyo? Ibagak ta ibawing nakada kayo ti panagayat na kanya. Kasanod no di na kayat. O di sayang ni Marco, imbes mayat ko man ti biyag mo kan kwa na. Di kay madanagan. Bak nang matlaang ti pakiasawa akto. Ngam ubing nga dayo ngam ni Marco. Di na kumamat sinaan, Judy. Ayan niya kamatan. Pinangnamnaman naklakadi iti awan. Sorry at talaga Marco. Saan kagayam ngay ayaton? Apay nga ron ngay naklunak. No sinaan nakmatla adagos. Sana bale. Saan tapay mo't ang nagkasar? Limit ado nagita arapapta. Ang kasarta, kalpasan na. Agi patakder tayo iti sabali abalay tayo iti anak mo. Saan nun? Lipatan mo day tang arapaapta Marco. Sorry at talaga masapol nga agsinatan. Kano kaya mo? Ibawing mon kanina ng tirik nam kanyak. Ha? Nabayagan a crush na katinak. Isulangan ti pakasaram. Agyaman naktapin at gam ti awis ko, Floro. Apay ka din, Judy. Ano di ko na mapagsaritaan ta? Kwa, amok ngamin aman nagbabain ka, Floro. Amok kayat mo matan ti maadaan iti nobya. Saan? Ha? Ang sakbay na. Kaya't ko pa nga ibagaan nagsina kami ni iti amam. Kat nawayaak manan ita. Ha? Apay nga yan, nagsina kayo. Sininaak ta. Sabali ti kayak ko. Ha? Kat tangay mabain ka nga agaram. Siya kung tagaram kan ka, Floro. I love you. Apay kasta ti bagbagam, Judy. Amok nga damo pa nagustom kanyak. Aminam day ta. Tananlaw ko day taken kay di damo ta tinagkita. Ha? Kwa? Please, Floro. Aklunan na kun, tay kasar na kun. Ay ayaton ka. Sikat kayat ko pakiasawaan. Saan ajay amam? Nana Delia, tsak mo din makikita dyan lakay anubyo ni Judy nga anak yaw. Nagsina da gaminin, balasang ko. Anya? Ay la, nagbit mo tayo. Kaano la idi naadaan da iti relasyon? Jakman ammo iti dayjay nga anak ko. Sapay baknang sa kano dyan lakay anubyo na. Uwin nga ron, ngamay. Jak ammo iti dayjay a Judy. Agala-ala ti panunot na. Di mo't umuumayan ni Marco ijay pwesto adakaw. Napasakitan sa ngamin iti husto. Umay tumutlaang dayjay nanang. Sana balay tayo bagak-idikan kwa na akrasyo. Patya kasarungkaran na kay to dayjay. Sinayang mo ti gundaway, Judy. Imbes abumaknang kan pinalos po sa mat. Di kay kadi madanagan. Tabak nang malaang di mga sawan to kanyak. Oh, asino day taaya? Basta, mamuan yun to. Ibagak to no da kami, nanang. Hi, ading. Ha? Ay, mabigbig kayo asar. Da kayon samot tay nobyo idin ni Judy. Akaaroba may iti pwesto na dito'y palingkay. Well, siya nga ron. Diya akong gumatang lita pwesto na tayo nalilaw nakmat da dya, Judy. Ha? Dito'y pwesto, ti kaya't ko apaggatangan, ading. Ha? Ay, mabalin latasar. Damag ko, balo ka. Pudno ka di? Owen sir. Awan pa'y nobyom? Narigat ti pa nagbiag itan sir. Jakon makiasawa. Mabalin ka diti, agarem ken ka, ading. Kursunada ka ngamin. Kahit agbirbiro ka kiti asawaeg. Tay napudno a babae. Saan amanangan lilaw? Damag ko ngamin anasingpet ka kano, ading ko. Ha? Ay, dayjayan ni Floro. Rimwaran manipod di tayan tinegosyo da. Surutak man. Kasaritak manan. Ay, papuskulagan ti rupak. Tapno matin nagtirik nanan kanyak. Oh,
Nabayang ka din nga gururay, honey. Sama to na yan. Sige, makanta ni Tete Kotse. Ala, Okay, honey. ada magayam karelasyon na. Hani na day, Chay. Pada na mo't lalaki. Bading nga ta ni Floro. Anyat pampanunutom si Ka Juday. Ay, jay lalaki amang ikasar ko makanyak Napurnada mo, nanang. Anya! Anya nga, di sinayang mo ni Marco. Ay, agsubli ka ken ko na. Ibagam nga urnusen yun ti amin kada kayo. Jakmut ngamin maura yun asarong karnak. Ken sabali pa yun, ti paggatgatangan na itinateng. Ijay kaabay ta apwesto. Kababain sa amot. Tiamok ngamin ka kayat nak ti lalaki kayat ko pakiasawaan. Saan magayam? Kunak naman nagbabain laeng. Isu nga awan nubya na. Isu asyak ti nagparik na kenkwana. Ay, pada na magayam alalaki ti kaya na. Nanadilya, umay kayon to intun kasar ko Ay no kasta, makiasawa kan balasan ko. Sino nga iti pakiasawaam? Ay, ni Marco nga XJ anak mo, nana. Anya? No kasta. Kababain man nga ibaga, nana. Day tati agpaiso. Awan mo ti plano ka mga klon ken kwa na iday. Ininot mo ten, natin nagtirik na ken kwa na. Isu nga ita, ikasarnak ka noon ni Marco. Ay, nagkasat ka mo ten balasang ko. Alakit, congrats Nukulada nga awan, di ka makawawa. Judy, apay aya nga ung taman ng tanak mon. Kasano? Sana makawawat. Ada nga mini pagpagatang na kawan ngor may gatang. Ay, si kantumot ngamin. No di mo kumasinинaan ni Marco, sika kumaitan, tinapintas tibiyag na. Huwag nga rod Nakapapal jakin ko iti kabay tayo apwesto. Nagmayatan ti biyag na iti sidong ni Marco. Di lagpas pa siya tararamidon da. Sika mo ngamin. Di ka nagpampanonon. Ala, baybayan yun tinapalabas nanang. Talaga siguro asan ada kami tagkagasat Tulungan dakit di nga agdiskitar iti kwarta nanang taga-brodak man. Bantayan nyo ti anak ko. Tay karigatak ti manggad iti sabali apagilyan. Naga-brodak nga rod kat inanusak ti trabaho to abroad nga uray narigat. Tapi nanunot ko ti masakbayan ti anak ko. Ti amok agnanayon ti panagrigrigat mi iti inak. Nga mita uray kaskasano magatang mi matten ti kayat mi agatangan at araon tadametten paggatang mi. Aging kay taadak pala dito abroad kat ingkari kiti bagay kajak agawi di Pilipinas, aging kaajak mapaglepas iti kolehyo ti anak ko. Alakastan, tigayim mo, Judy. Alagagayam, di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose parity script kaniti drama tigayim yo, Jenna Almoite. Isagsagot mo't lang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Dakkalayaman kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.